gorí raikkó, Allar uore de asé ekin gorí raikkó. Ze hono uggwá bái, Allar uore ekin gorí raikkó, pakka ói táko, tuñí yomul kiyamotor mazé Allar muúntu tíaiyóre hoi faribá de ki, añí Allah, añí koumolla e hor hotá hoilam. Beci, very important point ibá. Mane, ke English ya cíkira báiye, age zainilam de híinore hoitó no sai, ya hoi félai di diya. Beci sokto important point cis ibá. Onorattú kiyal gora foribo. Mane, tóile ehón kula hale hotá óiye de aikkafoত gori félaiye. Ek tiki busi degor maincé tarik bodoille en goiye. Tuáñra Rohingya koumor tarikore bodoli félaiyo en goiye. Héçe uore zaiyóre Sibulla Kelattur. Sibulla Kelattur hoó de tuáñra buijjó no? Hó zani. Añárar eçe át theng sairó uán dóri. Toi, okulti ezzon, ekulti ezzon. Okulti duizone, ekulti ezzon, ekulti ezzone dóre gura gura fuain dóre uá. Toi ezzone ezzone dóri, duwá fuare sairzone dóre. Toi fuain inore engori dhulai dhulai eruwa, baade itar fun loi, itar fun loi dhekka mare. Itar fun loi, itar fun loi dhekka mare. Maincé eruwa go dhoóñr dhoóñr gine, ata gura fuain loi ere mockari rom kéla deri. Oda hore itar loi, eda hore itar dóre, itar dóre, uitar dóre, itar dóre, héndilla sairzone duizon fuain dóre dóre. Te ekul te ekul ekka ekka funde funde dhuc dhuc mare. Itar fun loi, itar fun loi ani dhuc dhuc mare, ibare hoó de Sibulla Kelattur. Ói, te ene foila lota busi degor maincé tarik bodoille. E de asé tomaca, tara tara ki hoór. Eçe uore zaiyóre zodi aikkafor maincé iyó goijjé en hoó de óile, ua party, a party, dui party dol óiye en hoile Sibulla Kelattur kéla no niuda. Hé? Ítara de Sibulla Kela, ua hoile, busi degor maincór uore ziyán saf goijjil, cisiyan aikkafor maincé far geraili. Aikkafor maincé far geraili. Héndilla ítarar uore ziyán saf foribo, Hailla, Cokto, Fatirgilla, Mambara, Mongdu, Rasidong, zaga ziín asé, zeçé zeçé fare. Militariye gorar bol der, goro. Endilla no, tuñí no moriba de duniya iyanor maze, añí hoitó saidde tuñí hámaka moriba. Añí moriyum. Honó din to ekkán ham goró, meeting teng gorí fare de héndilla. Ekkán board banai fare de héndilla. Ekkán meeting teng gorí tuli rakí fare de, añár bafe yián goijjíl de yián. Tuñí tuáñr fuaindólla ekkán ham goró. Yián sobse better. Ene sobse better Allah hon bái boiya, tohón bade buijjé de bála buke bái, tin dilla añcé bole. Foila maincór fúnti añcé no buzí. Abbar honikiye buzái dile ekkana ekkana, hé, yá gua añcé, abbar mozbut gorí buzíyore yá gua hótkana mani añcé, dótto tiyon manúic no táke. Tuñí en deri gorí buijjó bái, hotá. Aijja aró kissú hotá dase, nelaiye, Bormattí zine bonduk dórer, fúinno né? Bonduk dóra ubboddi de kanun de endilla hora gorí félaiye, ene? Toi hoitór nái. Endilla hora goijjé. Zine bonduk dórer, ítarare beton diya foribó de, zaráttu bonduk dóribálla manúic nái. Keén? Hóde añáttu fuain sáin dhoóñr nái, beça báiyo nái, beça báiyo bura, 45, 50 óiye, añí keéngorí ere, ar kintu honó zaibar nái, añí ekka farodot así, en hoódde óile, tottí loiyóre solaibó de. Kiyá? Rengumor mazé mustokil zagar mazé, ar guñça decót mazé héndilla, dase tuler. Sorkare hoór, añára yó fúnir, sorkare yó hoór de, sorkare yó hoór, añára yó fúnir. Toi mustokil zaga ókkolor mazé tuler. Eçé honó uggúa Kenedar foto diyóre, Iftikhar Hussain naki likké, jazakallah khair. Tóile, zattú fuain suain military gólaibolla nái, híte dibo de. Ki dibo de? Íte dibo de, military goille de hítar fuain suain dóre tiya foicá. Hossa fani. Toi iín dóra asé niki hongorotte hodún diya foribó endilla nái, ítara, zetara appoi ókkol asé tulóinna, tara zedún maiggé edún diba. Tóile to tuáñr bam faitté.